gewn nhw fwy flwyddyn hyn falle ar tywydd yn well. Cipolwg nôl i canol y cylch, y sioe frenhinol yma. Ac ar hyn o bryd mae'r berniadu yr ebol gorau adran A yn mynd mlaen. A dyma fe ar hyn o bryd sy'n sefyll ar y brig i Mrs Anne Jones, Fron Goch Barclay. Anne yn siŵr yn falch iawn. Mae wedi cael llwyddiant, mae'n gorffennol yn dweud Fron Goch Cardi nôl cwpl o flynyddoedd nôl. O wir, mae di man, dwi ddim un sydd ddim wedi cael y bach o lwyddiant yma. Bydd hi'n cael pleser mawr gweld yr ebol hyn. Os geiff ei sefyll ar y brig, mae'r stiwardau mewn. A mae'r garden yn llaw y beirniad. Ie, yr het wedi diosg. Francis Goggin. So dyma ni, Colin Tibby yn trafod ebol Anne Jones, Fron Goch gyda Fron Goch Barclay. Wedi cael ei fagu wrth y march Moorcroft Windfall ac allan o Fron Goch Betsan. So bydd Anne yn bles iawn. Anne, un sy'n dwlu arno chat bach, bydd hi'n clebran 10 doedd yn wedi ni. Bydd dim stopodd ei prynhaw yma nawr. Da iawn Anne. Ail ar hyn o bryd, wrth gwrs, ebol Cefn Fedw i'r Thomases. Dyma ni nôl dar enillydd. Yn cael tyma bach o anal cyn symud mlaen, Colin Tibby fyna. 3-1-1 y Fron Goch Barclay. Yr ebol glas sy'n ni'n gweld ar cornel y sgrin ar hyn o bryd. Colin yn feistr yn y gwaith hyn. Ni'n gweld efo na'n gweithio ar yr ebol bach, cadw yn edrych ymlaen. Bydd y bobl yn tynnu lluniau wrth gwrs wedi ar ebol bach hyn wedi ennill, a mae'n bwysig cael llun David. Ond y gwaith caled wedi wneud erbyn hyn, mae'r rhiban yn ei lawe. Yn ei lawe, diolch i ddiw, ynddi fe. Da iawn. Rhaid gweud un peth am y patrwn o'r adran A. Mae bob yma'r beirniad Francis Goggin yn edrych am heddiw yw digon o asgwrn. A ni'n cael cipolwg fyna ar coesau yr ebol gorau fan hyn. Sy'n wedi ennill. Enillydd dosbarth yr ebolion adran y gorau. I Mrs Anne Jones, Fron Goch Barclay, Moorcroft Windfall, ac allan o Fron Goch Betsan yn dwylo saff Colin Tibby yn arwen i gael trotach tu flaen i'r gynadleidfa. So da iawn i Mrs Anne Jones a Colin Tibby a Fron Goch Barclay. Yr ebol adran A gorau blwyddyn hyn. A nawr rwan i'r ebolesu, ynddo fe? Ie, gyda'r adran A, yr ebolesu sy'n nesaf wedyn byddwn nhw'n gwahodd yr ebol yn ôl wedyn i cael yr ebol gwrw ar benywedd gorau. Y gorau, ynddo fe, ie, wir. Bobl yn gweud yn y cylch, tymod, mae'n aflonyddau cynt wedi bod, dyw bobl ddim yn magu siw gymaint o ebolion, ond edrych sydd lan i ni heddi ni'n beirniadu'r oedolion o adran Y ar ei ebolion, wrth gwrs. A mae tipyn o ebolion na, mae bobl yn gweud mae fwy o ebolion wedi entro blwyddyn hyn ag yn y blynyddoedd cynt.